Sayuik tadangan bunyinya pupui diambui de urang di hari sanjo piti sarik pancarian suli awak ngan tidak balinangan air mato Tarasobana paiknyo hidup kama batenggang kinilah samo tarapuang apuang dagang nan bansai dirantau orang tiado sana sudaro jiko kapulang ke kampung halaman malu rasonyo desa dan bansai kabatahan dirantau urang coy kobana sariknyo piti Tuhan kuasa tolong tunjukkan kama arah kadenai tuju lah latih bana di arah parasayan sajak ketek hidup marasai Sayuik tadangan bunyinya pupui diambui de urang di hari sanjo piti sarik pancarian suli awak ngan tidak balinangan air mato Tarasobana paiknyo hidup kama batenggang kinilah samo tarapuang apuang dagang nan bansai dirantau orang tiado sana sudaro jiko kapulang ke kampung halaman malu rasonyo desa dan bansai kabatahan dirantau urang coy
sa